ni ga bu ku ce timetable akai shine sanin hada don ku gani kiro ko ai san dambin da ba yi wannan dambin ba ta bari shi ba ba ta bari ba ni ban taba gani ne ko ba ai shi gidan ba don haka akwai dambin abu abu da kaya ne sun ji rabe ba hago ibola za ta ruskanci mai bulala rabe mai bulala gobe dai ne su kino abu abu ina garko aka ce ma da kowa su haka da kowa da su haka za ta hannu kanta ziwa ya gobe to karko za ka koma da kai da alabo dan da hudu ke nan gobe shago ya hanna shago ya ba sai ka wada sai ka wada ai ya gobe gobe ka ni ana yin jami'ai ta hannu jami'ai ta hannu idan ni ya wada ne da duka ba ba su ba ina sai gurbi ba jami'ai ta hannu Ina ne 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 ne
baba sama ida dedem kasaba sene gona mata shago mer ko chinjo de baba sama ida de ne ko na kaba pesame na ka to ka to to ka pesame ko ya kaba pesame de ne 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 ka bi de mutu so ko ka tabba da zaka ka to ila kan chinjo ka bi de pesame ba de pesa ko ka ka to to ka ka bi de mutu to shi ke ne ne ya isa da mamba ka ya isa ya isa ya isa baba sama ida bismillah shagan mer ko chinjo sene gona mata Don't be afraid to take a chance.